Munthu uyu mukumuonayu wakhala akukhala mu beseni kwa moyo wake wonse. Zinakhala bwanji munthu uyuyu kuti akhale mu beseni chonchi? Munthu uyuyu ndi ndani? Kwawoko anthu ankati njiza izi moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tidziwise anthu mukugulisazo. Rahima Haruna ndiye dzina lake, kuchokera ku Nigeria, ndipo ali ndi zaka 19. Rahma anthu ochuluka akamuona mu beseni ankakhala akunena kuti nsikanayu alibire tumikono, koma zenizeni ndizokuti Rahma ali ndi timikono koma ting'ono kwambiri toti sititambasuka kapena kusuntha muja momwe inu ndi ine tichitira. Amatha kulozera chinthu koma osati kudyera ayi. Pachiyambipo kuchipatala mwanayu anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana abadwira nkumakula, koma atafika miyezi 6 yakubadwa ziwalo zina zonse zinasiya kukula kupatula mutu okha. Umakula mmene munthu mutu wake umakulira. Madotolo anayesetsa ukadaulo wawo, koma inu mukudziwa kuti ndi Mulungu yekha yemwe samakanika. Choncho madotolo analibe upangiri wina uliwonse pa izi. Pachifukwa ichi makolo anaganiza zomamuyika mu beseni ngati njira yokhayo yoti azitha kumunyamula mosavuta. Amachita kudyesedwa, kusambisidwa, kupangirisidwa chimbuzi ndi zina zambiri zomwe munthu amafunikira atapangiridwa. Zosangalatsa kwambiri ndizokuti mwanayu ngakhale anali ndi ulumali chonchi, komabe achibale ake amamusamala ndi mitima yawo yonse. Choncho Rahma samasungulumwa kamba kuti achibale amakhala nthawi zonse ali pambali pake. Nthawi zambiri Rahma amakhala ali ndi mchimwene wake wa zaka 10, Fahadi, yemwe amamukonda kwambiri sister wakeyo pomuchitira china chilichonse angafune pa nthawiyo. Fahadi nthawi zambiri akakhala ndi mpata amamutengera sister wakeyo kumakayenda naye ali mu besenimu, ati cholinga naye azitha kuliona dziko mmene lilili. Mumadziwa inu pomwe pali anthu okudafe. Anthu ena kwawoko amakhulupirira kuti izizi zinali za mwanthu. Anachita kulozedwa ndi zina zambiri kamba kuti ati madotolo anakanika kunena nthenda ya chilendoyi yomwe Rahma anakumana nayo. Pokapo anthu okuda sitilephera kuganizira. Ena amati kapena makolo analakwira chachikulu Mulungu ilili nkukhala ngati temberero kwa makolo, koma awa ndi maganizo a munthu chabe. Mulungu ndiyemwe amadziwa zomwe zili zobisika ndi zoonekeranso. Mtolankhani wina wodziwika kwawoko anapereka wheelchair kwa Rahma yomwe amagwirisira ntchito, komabe amakhalabe ali mu beseni pa wheelchair kamba kuti ndi wang'ono kwambiri oti sangakhalepo pa wheelchair popanda besenili. Makolo a Rahma ati anali okonzeka kusamala mwanayu mpaka moyo wake onse, koma mu Disemba chaka cha 2016 Rahma anamwalira atadwala malungo. Mulungu amuchitire chifundo Rahma. Osayiwala kupanga like, comment, komanso share Rahma Johnson. Zimakoma mukamazionera mukafoni kabwino, kafoni kowala bwino, ndipo sipanavute kamba kuti kuli madolo omwe amapezeka ndi mafoni a mtundu wina uliwonse omwe inu mungakonde malinganso ndi budget yanu. Awawa ndi a PSG mobile phones omwe akupezekera ku South Africa, dera la Tembisa. Iwowa mafoni awo amagulisa pena paliponse ku Joniko, dera lina lililonse. Foni ina iliyonse imene inu mungayifune imakupezani. Tikati PSG mobile phone sikuti tikukamba za mafoni okhayi. Awa watu amapezekanso ndi malaptop abwino, ma HD cameras osiyana komanso ma drone pa mitengo yongopereka. Omwe muli ku Malawi muthanso kuyitanisa foni ya kukhosi kwanu ndi awawa PSG mobile phones, ndipo amatumiza foni dera lina lililonse ku Malawi malinga ndi mgwirizano wanu. Mafoni a fresh, mafoni opanda madando, ayimbireni kapena WhatsApp pa 0614289792. PSG mobile phones, abale foni uzithako kutulusa nthumba mwa ndidi.